tiosan kategepin antuk bebantenan. Krama Hindu majanten taler nganggén wewalungan rikalaning ngamargiang upacara. Wewalungan sané jagi kaanggén upacara kasuciang dumun antuk upacara mapapada. Upacara puniki taler kapercaya pinaka panyegjeg karya. Ring satunggil pamargin upacara ring Bali majanten taler nganggén srana marupa wewalungan. Nanging ring sastra, mungguh yéning ngamademang wewalungan tanpa dasar ahimsa karma kabaosang. Sadurung kaanggén ring upacara, wewalungan punika patut kasuciang dumun majalaran antuk upacara mapapada. Mapapada ketahipun kamargiang sadurung wewalungan punika kapotong. Upacara sané nganggén wewalungan puniki ketahipun nganggén banten marupa bebangkit saha kapuput antuk Ida Sulinggih. Tetujon wantah nglungsur ring Ida Betara Siwa mangda wewalungan inucap ring panumadian salanturipun prasida sayan becik. Tokoh agama sané taler pinaka Sulinggih, Ida Pandita Resi Nabe Darma Putra nlatarang, pamargin mapapada pamekas ring Buléléng kapercaya pinaka pangrajeg gumi. Taler kaandegang Ida Betara Rare Angon, sané ngiringang pamargin atma wewalungan sané katur mangda ring panumadian salanturipun sayan becik. Jagi nyuciang sarana prasarana utawi inggihan sarana caru minakadi kebo, napi wastane kambing, banteng, lan sane tiosan niki tujuan adalah menyucikan, meningkatkan levelnya untuk kembali gitu, kesangkan parannya untuk mengantarkan beliau agar layak beliau itu di, apa, pakai caru untuk menyucikan pura lan parahyangan. Sesuai dengan Widi Sastra, setiap proses upacara jagi ngamargiang sane mawasta mapapada niki sifatnya rare angon itu, rare itu ada angon itu adalah pengendali sifatnya. Nah, pengendali itu sifat rare angon adalah pengendali. Pengendali untuk panutan. Biasanya jero mangku itu adalah, napa biasanya, taksunya rare angon gitu. Taksunya rare angon. Setiap orang itu pengangon, rare angon itu kan pengangon sifatnya dari pengangon. Pengangon itu pengendali. Ya, mengendalikan agar gitu. Ida dane krama desa sareng sami, dia akan menjadi satu. Samian walungan punika keras titiang saha kamargiang murwa daksina ngiderin Pura Kahyangan Tiga sane kairing antuk tetabuhan baleganjur. Komang Yud.